Anga pangnan na·simangko ra·bria technology baksa mo. Nibo technology indakpile salna walna develop-niko nikenga, dingtanganiko nikenga. Rutirangko an·tang jakchi taria nangjajok mo, da·ode an·tangtangan machine itarara tarienga. Anga na·simangko skangen aganenga mo. Anga technology-ni video-ko ra·baronga, indakeming nikenga na·simang mangmang switch tepiajokon uan an·tangtangan tarianga ingano machine gitan gimikkon dakna gita man·enga na·simang nikenga. Unbaksana an·chingni technology indakpile ga·sujok. Indakeming an·chingde da·ode bachi kam ka·e cha·kugen mo. Kam ka·e cha·na gita an·chingde dilengjok, maiko ka·e cha·kugen. Da·ode nibora chola ba·rarangkon machine-rangchi sikenga. Skangode an·tang jakchi sikachim mo. Indiba da·ode dingtang dingtang dakeming nikaniko nikbaenga aro mikkangchide nabate ga·sugen. Da·ode an·chingra maiake ga·suatgen mo. An·chingba kam ka·e cha·na gita nanggen. Da·ode an·ching kam ka·na gita indakgiparango bak man·jagenchim ong·ode an·ching maiko kam ka·e cha·kugen mo. Unigimin na·simangna anga ra·baenga uan ga·sugipa network marketing, jekon agana High Reach Online Shopee. Uanode da·ode technology baksade toatja, indiba da·ode an·ching technology-ni kamko ka·genchim ong·ode an·chingra maiko kam ka·e cha·kugen ingipa usa ua High Reach Online Shopee-ko anga na·simangna ra·baenga, jedakode na·simangba uano kam ka·eming na·simang janggi tanganiko na·simang dingtangatna gita man·gen. Beben High Reach-de technology ong·ja, indiba na·simangni janggi tangana dingtangmancha cholkosa ra·baenga. Da·ode na·simang maiko kam ka·e cha·kugen mo, kam ka·e cha·na gita dongjagenchim ong·ode, da·o na·simang tangka paisarang gita neng·nikani ong·genchim ong·ode, mamungkoba na·simang kam ka·e income ka·na gita man·jagenchim ong·ode, da·ode kam ka·nara maiko kam ka·gen mo, an·chingra gimikan ka·sin ka·sinan engine, machine-rangni kosa gita kam ka·baengjok. Da·ode mandera maiko kam ka·e cha·kugen mo, uni giminsa da·ode ua network marketing-ko ra·baenga, jedakode ua network marketing-o na·simang napeming uno kam ka·eming na·simang janggi tangna gita man·gen. Uan ong·a na·simangni kamde network marketing-an. Uni gimin na·simang uno kam ka·na gita man·gen. Da·ode uanode High Reach-ode na·simangni pring antam cha·gipa samijak me·su ua gimikkon High Reach-ni through-ni man·gen. Na·simang tango salo walo maiko cha·gen, mi bijak cha·enga mo, tel nasin jal·ik ra·enga. Uarangniko na·simang bajarniko ra·gija High Reach-niko ra·na gita man·gen. Da·ode bajarniko ra·genchim na·simang 100-de 100 ra·na nangaigen ne. Indiba na·simang High Reach-niko ra·genchim ong·ode 100-ni na·simang 70-sa ra·na nanggen. Ua kolachikode na·simang ra·na gita nangjawa, mainoba ianode High Reach-ode discount man·a mo, 2%-oni 30%-o kingking discount man·a. Uni gimin na·simang 30%-kode na·simang discount man·a. Uni gimin 70%-kosa na·simang ra·na gita nangaia. Gimik bosturangkon 2%-oni 30%-o kingking na·simang benefit man·gen ne, discount man·gen. Uni gimin ua discount-de na·simangna salsa salgnina ong·ja, na·simangni janggi tangana dipa discount man·gen. Uni giminsa na·simangna anga aganatenga, jedakode na·simangni tangkarangba save ong·gen. Unbaksana na·simangba na·simangni tangka save ong·giparangko dingtangmancha kamna invest ka·na gita man·gen. Mo, jakkalna gita man·gen. Uni giminsa angade na·simangko ia video anga aganatenga. Uni gimin jemangan kam ka·na sikenga, aro jemangan bajarniko bri cha·gija, High Reach-niko bri cha·na gita sikenga, re·babo mo. Mainoba na·simang dingtanganiko niken, na·simang salsalantian bajarni bosturangkode bri cha·enga mo. Bri cha·gija dongna man·ja, mande ong·emingde an·chingde mi cha·gija dongna gita man·ja, mi cha·na nanga. Ua mi cha·nan an·chingde samjak me·su ra·giparangko gimikan bajarniko ra·enga. Ua bajarniko ra·gija na·simang High Reach-niko ra·bo, 2%-oni 30%-o kingking discount man·gen ne, discount man·gen. Uni giminsa anga na·simangko aganatenga. Da·ode discount an·chingna pangna jolna ong·a. Uni giminsa na·simangko aganatenga mo. Salgittamna ong·genchim ong·ode dingtang katta ong·genchim, indiba nang·ni janggi tanga dipatna High Reach-ode discount man·enga. Uni giminsa na·simang High Reach-niko bostu ra·bo. Da·o angni mesokenggipa kakketkan ia High Reach-ni office-ni ong·a. Anga ua office-chi anga video-rangko ra·baaha. Indakeming na·simangba iarangko ra·na gita man·aigen. Gong·gni gong·gittam save ong·genchim na·simangna baita mo. Gong·10, 20 save ong·gen mitam mitam bosturangode. Uni gimin na·simang ra·na gita gualnabe. Iarangko ra·na sikenchimode na·simang contact ka·na gita man·gen mo. Aro jemangko na·simang namnikenga, jemangko na·simang order ka·na sika, gimikkon order-ba ka·na gita man·gen. Aro na·simangba bosturangko gimikkon man·angaigen. Ode na·simangni janggi tangana discount man·e dongaigen ne. Janggi tangana dipat. Uni gimin na·simang jemangan kam ka·na sikenga, High Reach-o re·babo, na·simangni janggi tanganiba dingtanganggen. Unbaksana na·simangni tangkarangba save ong·gen. Bebeko agana anggenchim ong·ode na·simangni tangkasa save ong·gen ne. Na·simang 100-ni jagao na·simang 70-san koros ka·na nanggenchim ong·ode 30-de na·simangni save ong·enga. Ukosa na·simang dal·e ra·na gita nanggen. Ukosa na·simang chanchina nanggen mo. Salgittamo na·simang 30, 30 save ong·genchim ong·ode 60, 70, 80, 90 na·simang save ong·enga mo. Indakode na·simangni mai namgijani donga mo. Na·song name dake chanchiatbo, name dake chanchiatani ja·manosa na·simang bajarniko koros ka·genma, High Reach-niko koros ka·genma, na·simangan decide ka·bo, na·simang decide ka·ani ja·mano na·simang angna contact ka·na gita man·gen. Uni gimin jemangan na·simangni an·tangtangni cholko basena sikenga, an·tang an·tangni janggi tanganiko dingtangatna sikenga, re·babo, anga na·simangko re·telatgen mo.